Республикӑна килекенсене мӗнпе тыткӑнлать-ха Чӑваш Ен? Тӳрех куҫа тӑрӑнаканни мӗн кунта? Асра юлаканни тата. Туристсене мӗнпе илӗртет вӑл? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Вӑл эрне пырать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн 2-мӗшӗччен. Пирӗн Чӑваш Ен чӗри вӑл залив тесе шутлатӑп эпӗ. Кунта архитектура пуянлӑхӗ, кунта Волга хӗрри, кунтах Волга мӑнаҫлӑхӗ. Ҫакӑнтах эпир Чӑваш наци музейӗпе паллашма пултаратпӑр. Чӑваш Ен вӑл пирӗн питӗ илемлӗ те хитре тавралӑх, пирӗн ҫут ҫанталӑк. Хӑйсен ҫыннисемпе Тӑвай районӗнче кӑҫал туристический маршрут уҫрӑмӑр. Ҫак маршрута кӗрес ӗнтӗ пирӗн ӗлӗкхи чиркӳсем, шкулсем, музейсем, культура памятникӗсем, ҫавӑн пекех памятники культурного наследия. Кунта эпир кӑтартма пултаратпӑр 19-мӗш ӗмӗрти чиркӳсемпе паллаштарма пултаратпӑр.